Mauliate ma amangboru. Raja ni amangborunami, boha, manang dison sude angka tubu ni namborunami dohot angka pahompuna saluhutna, boha. Jadi mauliate ma raja ni amangborunami. Amangboru. Sesuai di joujou ni Gabe, gabe, Pung. Nga ro be hami amangboru, adong do huboan hami eme na marlundu. Asa anggiat tutu raja ni amangboru, marlundu panggabean parhorasan di pinompar ni Ompung Sigaibor on. Jala adong tong mangihut huboan hami i ma boras pir. Asa anggiat tu joloan ni ari on tutu raja ni amangboru, pir ma pongkinna, bahulbahul pansalongan. Pir ma tong di pinompar ni angka namborunami on, sai jamutjamut ma angka dalan ni pangomoan. Emma tutu. Jadi tamba ni raja ni amangboru, adong do huboan hami songon mandambai angka tangiangnami, i ma songon ulos na marrambu. Jala songon on ma pardalanna raja ni amangboru. Dok ma tulang, dok ma tulang. Asa pagantiganti hita mangkatahon ate, pahatahon ma puang, ala ho do nangkin na manurat, asa tahatahon ma. Tor mangarap hamu tu son tulang. Torus on, abang. Ho tusi nomor tolu. Tusi parengki. Boru siangkangan, angkang Sibora. Boru Sibayu nomor dua. Angkang Sibenti. Dapot hamu singara do i. Nga? Boru siampudan, ama dia, ama Joshua. Nga? Jadi songon i ma jo angka tutubu ni laenami on. Olo, tulang, olo. Jadi huboto hami angka amangboru na marhahamaranggi, i ma songon laenami, i ma songon tu Payanti. Maju, maju, tutu. Laenami, ama ni Anti. Maju, tutu. Patudu, patudu, patudu. Tor tuson ma na tulang. Nga? Nga sahat? Ama ni Agung. Ama Serli, nangkin Sagala, nga? Si Sagala. Ama Dame, Ama Dame. Ama Dame. Ama Dame. Olo, tenang ma, nga adong do panusunan ni. Nga? Baru pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Anak, si Tio Haju ni Hana. Oma tu parasap. Ama ni Hana. Jadi songon i do angka amangboru. Gabe, tulang. Martupa be angka ulaon on. I ma sada adong do panggabeanonnami tu parsinabulmuna. Nah, tor jongjong, tor jalo ma jo, ama ni. Jadi Jadi songon i ma, sahat ma tu parsinabulmuna angka amangboru. I ma. O, bo. Jadi adong dope amangboru. Nga tarsingkop be nian sude, tulang. Nga tarsingkop be angka amangboru. Nga tarsingkop be hubereng sude, tulang. Ya, ba ma hata pasu-pasu, Bang. Songon hupatupa hami dison, songon ganti ni parbue pir. Tung otik so sadia pe na hupatupa hami, hami angka paribanmu, hata Batak na mandok, ndang sundat sangkot pulung nang pe so jadi palia, nang sundat adat dohot uhum nang pe sipatupaonna so sadia. Jadi, tutu. Ninna roha sada ma hita amang na malo nami. Ala pasahathon sigodang-godangna i ma hami angka pariban ni abang on, baen ma na hombar tusi. Sadia ma baen tulang da amang pariban. Jadi santabi jo marsingotak hita. Ala ingkon jam 3 do boan on, on tapasingkat ma saotik ate tulang. Alana sampe on nga sai ro angka natuatua ni huta. Na rohangku singkat padat pe tabaen, ndang pala sai aha be. Paradatan i ma na tahatai. Ah, jadi mauliate ma, ala nunga selesai sian hami borumuna, hupasahat hami ma tu hamu. Songon ulos na ganjang do ulos na marrambu. Asa anggiat ma tu joloan ni ari on barita gabe, barita horas i tu joloan ni ari on di pinompar ni laenami on. Asa songon na nidok ni na matua ma, asa balga inna tiang i ruma, balga tiang i somba. Nunga ganjang umur ni ibotongkon naung matua, sai ganjang ma umur ni na umposo. Emma tutu. Monang-monang ma, pasahat hami ma. Pasahat ma, tu dia muse tulang. Na singkat-singkat i ma ate tulang. Pir manang eme na marlundu. Anggiat ma tu angka tingki naeng ro di pudian ni ibotonami on, marlundu ma di hamu hagabeon, marlundu hamoraon, nang parbinotoan tu angka tingki naeng ro di hamu saluhutna. Jadi ro do hami nuaeng tulangmuna di angka na marhahaanggi. Sian dos ni rohanta, opat ma sipatupaonta ate lae. I do, i do tulang. Jadi hupasahat hami ma tu pomparan ni ibotongkon sada ma tu anak. Aturhon, sada ma tu anak. Sada tu anak. Ah. Goar muse tu boru. Sada tu boru. Utusan ma ate, angka lae. Ndang adong ubianna. Bapak ni ise? Bapak ni on, berenami on. Ala adong do na pahompu dison. Ala adong do pahompu. Tu bapakna ma sada, Sorpi. Ah, dua ma tu bapakna. Olo, sada ma tu ibana, na marhahaanggi nangkaning. Ah, langsung masuk. Masuk ma hamu, masuk, masuk. Ah, baen ma, baen ma. Na dia muse tulang. Nangkaning sai. Ba iba baru sida, berapa dulu sih, Pak? Kalau balik, iba. Ah. Nga? Ah, nga be, nga be tulang. Oke. Nga be tulang. Jadi, hata tonggoran tadi, opat. Hami an dia sude hamu sonami. Alai songon i pe i, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu, mangkirap ma sian na dumau, utus na dumau, jangka parsaulian, panggabean parhorasan. Pas nama helanami, di tano parserahan i. Songon i ma rohanami tu hamu, marga Sinaga, Sinaga hami. Marga Sinaga. Pasahat ma muse, tu ise ma muse tulang. Siuk-siuk hami. Tulang do nantulang. Baen amang gondang siuk-siuk i. Boha tulang, taringot hasea ni ulaon ni dainang on nunga hupasahat hami pe tu hamu saluhutna. Dohot mual na tio, tangiangkon antong asa lam tio panialian ni angka pinompar on saluhutna. Dohot mual sitonggitonggi, tangiangkon antong tulang asa lam tonggi parniahapan ni angka beremu saluhutna. Molo pe na songon i na tarbaen hami dihalashon roha ni raja i ma i. Jadi na rohangku, sesuai tu hatanta nantoari, dipasahat ma jo marsuntu tu raja i gompokna i jo. Dos ni tahinta do nantoari di alaman on ma huadopi hami saluhutna. On ma pardasiholan tu hamu saluhutna, tulang nami sibahen sampetua ni damang on. Pasahat. Pasahat ma jo, tu ise pasahatonna? Pasahat ma tu pardasiholan i tulang. Tu, nama, nama. Dos ma rohamuna. Oke. Nga be tulang. Hasahaton sitiotio nama ra. Otik so sadia pinasahatmuna i tu hami angka hulahulamuna, sai godang ma di hami pinasuna. Emma tutu. Monang ma raja ni, raja ni hula. Jalo ma hasahatan tulang. Jadi songon i ma di hamu angka parjumpu nami, asa tinahu na tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio, las ma dao ma tu hasahatanna i.